Христос рая славете, Христос о небо добре чекайте го, Христос на земя та воспейте го, пеймо на Господ цела земя во радост, пейте му народи, зашто се Раганье то Твое, Христе Боже наш, Гозари светоцо, светлина дана познание то, во нея паконије, што над звездите им служеја, од звездата се учеја, Тебе дати се поклон. Пастир.